Dünyanın dört bir yanına dağılarak çeşitli isimler altında birçok imparatorluk ve devlet kuran, dünya tarihinde büyük olaylara yön veren Türklerin ne zaman tarih sahnesine çıktığı merak konusudur. Yapılan araştırmalar M.Ö. 3000'li yıllara kadar Türk varlığını geriye götürebilmiştir. Fakat ilk Türk devletinin hangisi olduğu konusundaki tartışmalar hala devam etmektedir. Bazı tarihçiler ilk Türk devletini İskitler yani Sakalar olarak gösterirken bazıları Çin'de kurulan Çoğu devletini ilk Türk devleti kabul eder. Çoğu ve İskitlerin kimlikleri netlik kazanıncaya kadar Türk devlet tarihini Hunlarla başlatmak doğru olacaktır. Asya Hun Devleti, Orhun ve Selenga nehirlerinin bulunduğu Kutsal Ötüken bölgesinde kuruldu. İlk dönemlerinde doğusunda Tunku'lar, güneybatısında Yueçiler, güneyinde ise Çin bulunmaktaydı. Ekonomilerinin temeli hayvancılığa dayanan Hunlar, belli bir güce ve nüfusa sahip olduktan sonra çeşitli bölgelere akınlar yapıp ciddi ekonomik kazançlar elde etmeye başladılar. Bu akınlar hem Hun-Çin mücadelelerinin başlamasına yol açtı hem de birçok boyun Hun idaresine girmesini sağladı. M.Ö. 210 yılında İmparator Shi Huangdi'nin komutanı Meng Qian'ın ölmesi Çin'de iç karışıklıklara sebep oldu. Çin'deki feodal beyler devlete isyan etti. Sınıra Hunlara karşı yerleştirilmiş olanlar Çin'in içlerine geri döndü. Hunların ilk bilinen hükümdarı olan Teoman Han bu karışıklıkları fırsat bilerek Çin'e seferler düzenledi. Teoman'ın ilk eşi Ulu Hatun'dan olan büyük oğlu Mete normalde töreler gereği kendisinden sonra başa geçecekti. Çünkü töreye göre ancak ilk eşten baş hatundan olan çocuk başa geçebilirdi. Fakat kendi oğlunun veliaht olmasını isteyen ikinci eşinin kışkırtmaları ve entrikaları sonucu Teoman Mete'yi veliahtlıktan uzaklaştırmak istedi. Devlet idaresinden uzaklaştırıp amacını gerçekleştirmek için olsa gerek Mete'yi bir anlaşma sonucunda Yueçilere rehin olarak gönderdi. Hemen sonrasında Yueçiler üzerine sefere çıkmak için hazırlıklara başladı. Yueçiler üzerine sefere çıkması demek anlaşmanın bozulması ve rehine olarak gönderdiği Mete'nin öldürülmesi demekti. Çok iyi eğitim alan ordu ve devlet erkanı üzerinde nüfusu olan Mete sarayda kendine sadık adamları tarafından babasının niyetinden haberdar edildi. Hun ordusu sınıra yaklaştığı vakit Mete kaçarak ülkesine döndü ve bu komplodan kurtuldu. Hatta babası bu durum yaşandıktan sonra Mete'yi ordu komutanlığına getirmek zorunda kaldı. Ordu komutanı olan Mete sarayda güçlü bir otorite inşa etmeye başladı. Hedefe giderken ıslık çalan bir ok icat etti ve okçu birliğini eğitirken bu oku nereye atarsa tüm birliğin oklarını o hedefe atmalarını emretti. Bir gün ıslık çalan okunu en sevdiği atına attı. Askerler Mete en sevdiği atını vurduğu için şaşırdı. Bazıları Mete'nin emrettiği gibi aynı ata ok atarken bazı askerler bu emri yerine getirmekten çekindi. Mete emirlerine koşulsuz tam itaat istiyordu ve okunu emrettiği gibi atmayan askerlerini cezalandırdı. Kısa bir süre sonra ıslık çalan okuyla kıymetli eşini vurdu. Bu defa da askerlerden bazıları bu durum karşısında şaşkınlıktan donup kaldı ve okunu atmaya cesaret edemedi. Bu emri de yerine getirmeyenler Mete tarafından çok sert cezalandırıldı. Bir süre sonra Mete yeniden değerli bir atını vurdu ve bu sefer askerleri istisnasız emrini uyguladı. Mete bunun üzerine askerlerine tam olarak güvenebileceğini anladı. Daha sonra Mete, babası Teoman'la ava gitti. Av sırasında fırsat kollayıp ıslık çalan okunu babası Teoman Han'a attı. Tüm askerleri aynı hedefe nişan aldı ve Hun hükümdarı Teoman öldürüldü. Mete böylelikle M.Ö. 209 yılında Hun tahtına çıktı. Her ne kadar babasını öldürüp idareyi ele alması dışarıdan olumsuz bir olay gibi görünse de aslında durum böyle değildi. Teoman Çinli eşinden olma melez çocuğunu başa geçirmeyi düşünüyordu. Geçmişte Mete'yi Yueçilere göndererek tuzak kurmaları da bu yüzdendi. Mete Teoman'ı öldürerek hem bu tuzağın intikamını aldı hem de devleti Çin yörüngesine girmekten kurtardı.